meenutada iseenda lapsepõlve ja võrrelda praeguseid koolilapsi ja seda džunglit, milles nad peavad igapäevaselt orienteeruma, teadmaks, mis seadmeid kasutada, mis on turvaline, mis ei ole ja kuidas ja kus käituda, siis nüüdseks on välja kuulutatud Tallinnas aprill kui nutikuu ja üks koolidest, kes on sellega hoogsalt kaasa läinud, on Gustav Adolfi gümnaasium. Olen haridustehnoloogi Ingridi ja õpetaja, klassiõpetaja Maria palunud siia digitarga nutituppa natukene ühest nutikast koolielust pikemalt ja põhjalikumalt rääkima. No kui muidu on ju tavapärane see, et õpetaja palub, et pange oma mobiiltelefonid vaikseks ja ära ja tegelege sellega, mis on tahvli peale kirjutatud, siis ma saan aru, et teie koolis on tavapärane korraldus hoopis vastupidi, et võtke oma nutiseadmed välja ja hakkame nüüd tundi pidama. Ma arvan, et see oleneb ikka tunnist ja mida me tahame teha. Nii et, aga üldiselt on küll, et meil on algklassidesse asi läinud hoopis nüüd teistpidi, et seal on nii, et vahetunni ajal on sildid, et suhtle sõbraga, kasuta telefoni tunnis. No milline õpetaja esimene reaktsioon on, et kui näed, et tahvlid ja nutitelefonid lauale hakkavad tekkima, siis kas on nagu süda läheb heldaks ja näed, et õpilased on kaasa tulnud sinu tunniplaaniga? No üldjuhul on ikka nii, et kui meil need sildid on olemas koridori peal, siis ikkagi neil on päeva jooksul see telefon kotis. Et kui tunnis just ei ole ette nähtud, et me seda telefoni või nutiseadet kasutame, siis nad niisama seal laua peal ikka ei ole. Sa oled, Maria, algklasside õpetaja, tegeled kõige pisematega, kelle puhul paljud lapsevanemad ütlevad kindlasti veel praegu, et neid tuleks nutiseadmetest hoida kaugele, eemale ja nii-öelda tutvustada seda võib-olla aastate pärast alles seda maailma. Et mis sina neile ütled? No selles mõttes, et jah, ma saan täiesti aru vanematest ja ma nõustun nendega, aga igal asjal on tegelikult kaks otsa, et neid saab ikkagi kasutada ka hariduslikel eesmärkidel, et nutivahendeid saab samamoodi õppimiseks kasutada, et teine kord just pigem annab võib-olla mõne ülesande, et otsida kas nutiseadme abil või arvutist näiteks midagi. Aga kui sellega on tekinud probleem, et lapsed liiga palju kodus kasutavad, siis lihtsalt vanemad kehtestavad kodused piirid neile ise. Ja osa ei suuda kodus neid kehtestada, siis nad üritavad koolis neid kehtestada. Las siis kodus laps on nutiseadmes ja koolis siis vähemalt nutivaba. Nii et ma olen aru saanud, et enamasti need vanemad, kes ütlevad, et jätame selle asja kõrvale, siis kodus ei pruugi see asi nii ilus sugugi olla. Nii et kõlama jääb siit see, et nutiseade ei ole mitte lapsevanem, vaid ikka õpetaja pigem. Et kui tavaliselt öeldakse, et laps teleka ette ja see telekas on siis õhtuks lapsevanem, et siis tegelikult peaks vastupidi edukalt toimima see laste puhul. Jah, ja tegelikult minu mõelest kool ja juba lasteaed peab hakkama tegelema nende nutiseadmetega, sest lapsevanemal ei ole aimugi, mida sellega teha. Ja kui nagu kool ja lasteaed suudavad seda öelda või näidata, millised on lahedad äpid, läbi mille õppida, et siis sellest on ju kasutegur nii suur, et me näeme nagu oma koolis igapäevaselt, kuidas tulevad õpilased, kes ei ole päevagi inglise keele tunnis käinud ja räägivad inglise keelt vabalt või kes ei ole meil päevagi programmeerinud, aga programmeerivad vabalt, sellepärast, et see kõik on neil avatud ja nad saavad seda asja uurida. Me räägime tegelikult ju päris pisikestest ilmakodanikest, kes kõike seda juba teevad. Haridustehnoloogina, Ingrid, palju tegelikult see haridustehnoloogia saab seda mõjutust? Kus on see suund, kuhu me liigume tegelikult? Kui sa vaatad tuleviku 5-10 aastat, siis mis siis koolis toimub? Ma olen alati valesti ennustanud. Ma olen ühest asjast aru saanud, et see valdkond, kus ma töötan, see on niivõrd põnev. Aga kui ma kogu aeg ainult mõtlen, et oi, ma nüüd ootan, et ootame ära need uuringud, mis tulevad ja siis otsustame, siis ei jõua mitte kuhugi. Tegelikult see on mõnes mõttes selline tänapäeva maailmas töö on nii, et ma katsetan, vaatan, kui töötab, lähen sellega edasi, kui ei tööta, vahetan välja. Ma pean olema kogu aeg selline uuriv õpetaja või ütleme, haridustehnoloog koolis on pigem seda tüüpi inimene, kes ei tegele nii palju tehnoloogiaga, kui just selle metoodikaga, õpetajatega, õpilastega. Nii et ma olen mõnku õpetajat õpetaja. Kui palju sa pead julgustama oma kolleege, et vaata, see tahvelarvuti võib sul hoopis seal matemaatika tunnis või kirjanduse tunnis või miks mitte kehalise kasvatuse tunnis hoopis
osutada abi ja võib-olla aidata köita laste tähelepanu? No, meie koolis ei pea, et meil on see tehnoloogia on ikka, ta on nii loomulik osa, aga noh, nii nagu siin enne juttu oli, et ega see ei tähenda, et ta on loomulik osa, et ta on kogu aeg väljas, vaid et noh, et siis kui vaja, teda kasutatakse ja me kaasame ja meie koolis saavad ka õpetajad sellest väga hästi aru, et me kaasame väga palju õpilasi. Et kui juttu oli näiteks sellest kehalisest kasvatusest, siis meil on üks sellel õppeaastal üks väga huvitav näide. Meil 12. Klass ei käi kehalise kasvatuse tundides, vaid nad teevad selle tunni ise kusagil väljaspool kooli ja jälgivad seda asja siis nutiseadmetega kasutades ühte spetsiaalset äppi. Nii et Endomondos panevad oma sportlaiseril, aga mis on selle asja juures veel huvitav, siis seda sportlaiserit jälgivad mitte kehalise kasvatuse õpetajad, vaid 8. Klassi noormehed. Sest te on teinud sellest oma loovtöö, nii et põhimõtteliselt nemad on need, kes on kogu selle süsteemi üles ehitanud, kes nõustavad 12. Klassi õpilasi, kuidas nad seda äppi peaks kasutama, vajadusel on nõus tundi minema, aitama kõike seda teha, nii et, no, et siin on nagu hea näide, et kui kehalise õpetajatesse nad ei oska seda korraliku äppi soovitada, siis need noormed ütlesid, et meil on lahendus olemas, proovime. Nii et tund, kus siis põhimõtteliselt õpetaja rollis on 12. Klassi õpilaste õpetajad on 8. Klassi poisi. Maria, kas Gustav Adolfi gümnaasiumist tulevad tulevased Skype'i loojad, programmeerijad, nutimaailma arendajad? Kindlasti. Skype tuligi ju meie koolis. Aga kas sa näed ka seda, et mis on need küsimused või kuidas need küsimused muutuvad, millega õpilased sinuga õpetaja poole pöörduvad? Kas nad tulevad, ütlevad, õpetaja, ma ei oska seda update'i teha oma telefonis või ma ei oska kontakte avada või... Ei, pigem on, et missugust koodi ma peaksin nüüd siin kasutama. Et sellised update'i tegemised on neil juba üsna käpas. Aga jah, et kuna... Meil on ka juures programmeerimine ja siis see huvitab neid väga, siis pigem küsitakse tunni jooksul, et missugust koodi mul siin vaja läheb või et missuguse programmiga mul seda kõige parem on teha või et kust ma selle programmi leian. Kas seda ohtu ei teki, et nutimaailm ja võimalused ja kindlasti ka ju tuleviku töökohad ja kõik see kaugele ulatuv potentsiaal on nii huvitav ja köitev, et noh, sellistest igavatelt teevadelt nagu Eesti kirjandus või ajalugu läheb üldse mõte mujale kaduma? Ma ei usu. Selles mõttes, et ikkagi kõik on tunni ülesehituses kinni. Et kuidas tundi läbi viia ja organiseerida, et kui oleks lihtsalt ainult õpikukeskne tund, siis loomulikult võib igavaks minna, aga on ju võimalik kombineerida õpikut ja siis teisi digitaalseid vahendeid, et vahepeal teeme õpikust, vahepeal teeme võib-olla mõne mängu üldse, liikumismängu, vahepeal võib-olla otsime midagi nutivahenditega, et kõik on võimalik kombineerida, et ma ei usu, et läheb. Aga te olete oma kooli avanud avalikusele 4. aprillil, jah? Ja kutsute vaatama, et mis moodi te seda nutielu seal elate. Mis siis 4. aprillil toimuma saab? Mis meil juhtuma? 4. aprillil toimub selline üritus nagu Lahe digikool, mille eesmärgiks on siis kutsuda külla erinevad Tallinna koolide algklassi õpetajad koos kahe õpilasega. Ja neid hakkavad õpetama meie kooli 3.-4. klassi õpilased. Et meie oleme ise küll olemas õpilastele moraalseks toeks, aga ülesanne on ikkagi sõna ei võta, et on ülesehitus ikkagi selline, et õpilased õpetavad ja panevad ennast proovile. Ja mis need teemad meil olid? Teemadeks on meil siis, meil on 6 erinevat töötuba, on iPadidega programmeerimine, siis on animatsiooni loomine, 3D printeritele modelleerimine, kodugame läbi töötuba, meiki ja siis Raspberry Pi alustamine. See kõlab kõik nagu mingi tehnoloogia instituudi eksami töö või midagi sellist. Kas see tõesti kõik toimub ühes tavalises koolis? See on tavaline. Me alustame programmeerimisega juba esimeses klassis. Selles mõttes me tahamegi jõuda selleni, et keegi ei arvakski, et see on mingisugune ulme, mis meil toimuma hakkab, vaid et see ongi selline lihtne, tore asi, mida ei tasu karta. Et tihti peale võibki olla, et võib-olla kõik algklassiõpetajad kohe ei julge alustada, aga see üritus ongi meile kõigil õppimiseks, et samamoodi meie ka, et mis sest, et võib-olla mõne programmiga oleme juba tuttavad, aga meie ka samamoodi õppime seal. Aitäh teile,
palju julgeid ideid ja innustavaid digilahendusi. 4. aprillil siis Gustav Adolfi gümnaasiumis Lahe digikool. Digitark läheb ka kohale ja piilub, et mis seal õigupoolest ikka toimub ja kuidas need õpilased teisi õpetavad. Ja Tallinna nutikuu terve aprillikuu jooksul toimub erinevates Tallinna koolides. Hoidke silm peal ja Digitark aitab teid selles.